Marede Mahita. Tangion hamuma hatan debata turpu epistel di hari Minggu sadarion iman atar surat di Evangelium ni si Markus bidu 10 ayat 10 1 10 alu. Dungi museu juhudul nasida mangan di patari dahon madirina tu 10 sadai di pisang maganggu doh jogal ni rohan nasida ala soporsea nasida diakan naung mernida ibana naung hehe sian namate. Na porsea jala terdiri dapotan haluaon alai na porseai kona uhum do. Joputon nasida doa ka ulok jala nang ni inum rasun hamatean dak pola mapua nasida. Apehon nasida matangan na tu akan amarsahid gabe malum ma hilalaonna. Ido sahakna mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan nopiopsa. Amin. Kor napa sebulung. Cek. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. It's good enough for me. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion. Give me that old-time religion.
Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. It's good enough for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Enough for me. Old time religion, give me that old time religion, give me that old time religion. It's good enough for me. Give me that old time religion, give me that old time religion, give me that old time religion. It's good enough for Mare de Mahita. Tidako maha porsia tei songon na hina tidako ni dong atas na porsia di sandok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinungguhon di si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumau na pernit di panghukuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siam de pata Jehovah amanai parguguna suha dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akan na badia doho di hasesan ni dosa doho di hatai na madok mula mangulu sogo daging ni halak na mate doho di hanguluan na sora suda amin. Kor punguan nama
Tabegema titing namasa di Huriata. Salam. Tabege matiting namasa do nang masa di Huriata Minggu 30 Juni 2024. Sada Rumawi namar ragam. Goarni mingguta saderion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Topik minggu Hamudo surat ni Kristus. Di bahasa Indonesia, kamu adalah surat Kristus. Nomor 2. Titing neng marbagas pamasumasuan pardonga saripion titing paduahon. Neng majalo pamasumasuan pardonga saripion ima Ephraim Sianturi SEAK anak niamata Situa TR Sianturi tubuh ninata R Burhutasoid Nasian Huta Jalan Palapa 10 nomor 115 Telkommas Wilayah Tolu. Ruas ni HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Dohot Orwana, Yuliarti Piolita Krismayana Boru Sihombing MPD. Boru Niamata Sihombing Tubuni Inata Boru Lubatobing Sianhuta Jalan Kesenangan Tolu Blok E nomor 274 BTP Wilayah Tolu. Ruas HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Pamasumasuan pardonga saripion ima di hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul 10.00 WITA di Gereja HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Jalarodo Udangan Gokot Tuhita Ruas HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Sian keluarga Situa TR Sianturi Inang R Burhutasoid dot keluarga Sihombing Inang Boru Lubatobing ima di resepsi ulaun adat Napinatupan Inasida di hari Sabtu 6 Juli 2024 pukul 12.00 WITA di Gedung Balla Tamalan Rea Jalan Perintis Kemerdekaan 11 Tamalan Rea. Setuat tama napatulus sude ulauni. Tolu rapat panitia Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur. Di hari Senin 1 Juli 2024 pukul 10.00 WITA Borhat do uluan ni Huriata Amang Pandeta TD Sianturi STH dohot panitia Sian Huriata madohoti rapat panitia Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur Maringana di HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Tetangyakkon ma asadenggan mardalan ulauni. Papatkon pertanyaan wilayah Tolu. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah Tolu di hari Selasa 2 Juli 2024 masuk pukul 10.00 WITA di bagas ni keluarga Nyonya Simanjunta Boru Panjaitan Opung Amsal. Nama ringana di Jalan Perumtel Raya nomor 25 Telkommas. Asaroma sudah ruas wilayah Tolu Parhalado doet keluarga Madohoti Ulauni. Palimahon ibadah bulan ceria anak sekolah minggu. Di Patupa Huriata do ibadah bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Rabu 3 Juli 2024 masuk pukul 10.00 WITA di Bagasni Talen Gold Sianturi nomor alamat di Jalan Palapa 10 nomor 115 Telkommas. Asaroma sudia anak sekolah minggu ni Huriata di Ulauni. Onom Basar dohot Marede anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Parminggota Saderion patupon ni seksi sekolah minggu do Naparjolo Basar ima kue lupis dengan harga 25.000 per bungkus. Kopi, teh dengan harga 5.000. 2. Marede dung sidung ibadah minggu songodalan nasida mengalului dana tu kegiatan sekolah Injil Libur Manangsil di
Sabtu tanggal 10 Juli 2024 di Pantai Galesong, Takalar. Asa dohot mahita berpartisipasi di ulau ini. Tapi Tuhan belajar kateknisasi sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar kateknisasi sidi untuk mengikuti pembelajaran kateknisasi sidi pada hari ini, Minggu 30 Juni 2024, pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak sidi mengikuti kegiatan tersebut. Napawaluhon, Iurat tahun 2024 manang pelia bulanan. Pinabotohon matu sude ruas ni huriat tahau BP Tamarunang, Resort Tamarunang. Asa tapasahat ma pelia tahun 2024 ima godangna 100.000 per tahun. Manang pelia bulan marhiti rekening ni huriata manang tusitua wilayah tabit. Pasiahon surat pengembalaan kantor pusat HKBP di Jalur Huriata do surat pengembalaan ima bimbingan pastoral agar menjauhi judi. Jauh kami mah Biar Raja Tarutung 20 Juni 2024 tentang bimbingan pastoral agar menjauhi judi kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP di tempat masing-masing. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus sesuai dengan peringatan pemerintah kita tentang makin bertambah banyaknya warga masyarakat yang terseret dan menjadi korban judi online atau judi melalui internet. Dengan ini kami sebagai pengurus HKBP menyampaikan kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP bimbingan pastoral seperti yang tertajuk di bawah ini. 1. Judi online adalah mesin permainan yang sangat mengerikan di zaman yang maju ini, yang dirancang secara sengaja untuk menyedot uang khalayak ramai sebanyak-banyaknya dengan menawarkan iming-iming dan kebahagiaan palsu. Tidak ada satu orang pun pemain judi dapat menang menghadapi permainan judi online. Sebaiknya jiwa para pemain judi menjadi rusak dan kehidupannya hancur berantakan. Demikian pula rumah tangganya. Fakta menunjukkan telah sangat banyak korban di tengah bangsa kita ini. Oleh karena itu, sebagai gembala kami mengingatkan seluruh pelayan dan warga jemaat yang sempat bermain judi online itu agar segera berhenti serta menjauhi dirinya dari kegiatan yang sama sekali tidak ada gunanya tersebut. Kedua, sesuai hukum pengembalaan dan siasat gereja RPP, HKBP pasal 5 permainan judi harus ditentang dan dijauhi. Demikian juga dengan judi yang dilakukan secara online ataupun menggunakan internet. Uang dan waktu yang berharga dan merupakan berkat Tuhan terbuang sia-sia oleh judi tersebut. Oleh karena itulah judi bertentangan dengan iman dan kasih yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita murid-muridnya. Yang ketiga, Tuhan Yesus mengajarkan kita membangun kepribadian dan kehidupan melalui karakter dan perilaku yang benar, yaitu rajin bekerja, hidup bersahaja dan berhemat, mensyukuri berkat yang ada, menabung untuk bekal hari esok, serta percaya kepada pemeliharaan Allah dalam kehidupan orang percaya. Selayaknya warga jemaat yang beriman dewasa, marilah kita menjauhkan hati dan perilaku yang cinta uang dan nafsu ingin cepat kaya melalui jalan yang tidak benar. Sebagai orang tua, kita harus lebih sungguh-sungguh dan berhikmat mengajari anak-anak kita dan generasi muda agar jangan mau diperdaya oleh judi online maupun oleh judi konvensional tersebut. Tawaran judi adalah kebohongan dan kepalsuan. Judi juga membuat hidup berakhir dengan kekacauan dan kehancuran. Sebaliknya, marilah kita mengajari anak-anak kita berpikir, berhati, dan berperilaku dalam kebenaran dan kepatutan. 4. Marilah kita seluruh warga HKBP bersatu
dan kukuh menyuarakan kepada pemerintah kita sambil selalu mendoakan mereka agar pemerintah dengan sungguh-sungguh tekad dan bulat, arif dan konsisten menjalankan hukum untuk memberantas permainan judi online agar jangan makin bertambah banyak masyarakat bangsa kita yang menjadi korban sebagaimana kita ketahui bersama judi online maupun di luar negeri dan sudah lama merajalela sehingga sangat meresahkan kita karena makin banyak korbannya baik anak-anak maupun dewasa hingga orang tua. Untuk itulah Presiden kita harus mengangkat suatu task force untuk menyelesaikannya. Demikianlah kami sampaikan bimbingan ini kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP. Marilah kita ingat seperti yang dikatakan Tuhan, Ia harus menjauhi yang jahat dan melakukan yang baik. Ia harus mencari perdamaian dan berusaha mendapatkannya. Tertulis di 1 Petrus 3 ayat 11. Kiranya firman Tuhan dan kuasa Roh Kudus menguatkan, membangun karakter yang benar, kudus sebagai anak-anak Allah yang telah ditebus darah Tuhan Yesus Kristus demi kemuliaan namanya. Teriring salam doa, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, HKBP, Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan disistempel. 10. ND Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Di Parminggota Sadario 30 Juni 2024, Ima Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Alani pinabotohon matu sude ruas ni huriata nama dohoti Parminggon Sadarion dung sidung majahati ting rak jongjong mahita sude uhut mangedehon ende kobarkan Sending. Ciptaan amang pendeta TPL Raja Guguk Naniulaun Dirijen Kor. 10 sada Pelia Tujolo. Di Parminggota Sadarion pasahat Pelia Tujolo dohita bahe tupata tu jubileum 125 tahun Sending HKBP. Tapasahat ma di bagasan Las Niroha. 12 ruas Namar Said. Parhalado dot sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manang nyakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit saya tuhatama namang aliawan hamalumon dohot haipason molo adong sian ruas ni huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Pardita ruas Namar Said na Parjolo Agusta Kristin Boru Sianipar wilayah Tulu perawatan di Jabu dapat 2 hon amang situa ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namur ulang tahun siang tanggal 24 saat 30 Juni. Saya tuhatama nama ngalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun Naparjolo Amang Abu Tarbutar SH tanggal lahir 24 Juni wilayah Tolu. Napaduahon Inang YD Boru Sinabela 24 Juni wilayah Tolu. Napatuluhon Amang E Sihite 25 Juni wilayah Tolu. Napapaton Otniel Rey Anugrah Hutagalung Remaja 25 Juni wilayah Tolu. Hami Adelia Simanjuntak Remaja 26 Juni wilayah Tolu. Enrico Paul Anggiat Panjaitan Naposobulung 27 Juni wilayah Tolu. Inang ST Borusipayung 28 Juni wilayah Sada. Pawaluhon Amang EJ Sianipar 20 Juni wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamurau do hamuliaun. Saplopat ulang tahun perdonga Saripion. Parhalado dohot sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun perdonga Saripion tu ruas nemarayahon siat tanggal 24
saha 30 Juni ruas Nemerayaon na perjolo keluarga amang P Panjaitan inang S Boruna Pitupulu tanggal 26 Juni wilayah 2. Napaduaon keluarga amang PR Silaban inang DRJ Boru Simanungkalit 20 Juni wilayah Sada. Saya tuhatama na saya tutong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Ruas Naroto Parmingguon tanggal Sabtu 22 Juni ibadah bulan ceria anak sekolah minggu di Bagasni Gabriel Jordan Marudu Sitorus dan Gwyn Aurit Sitorus 50 halak. Minggu 20 Juni 2024 ibadah umum 126. Minggu 27 Juni 2024 sekolah minggu 55 halak. Selasa 25 Juni 2024 pertanyaan wilayah 2 di Gereja HKBP Tamarunang 30 halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon uriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di Hitabe. So ni matiting uriata di Bagasan Minggon tatanyakon ma sa gabi pasu-pasu dohot lasni roha di hita terlumubi gabe hamuliaon ni gorni tuhata. Amin. Kor Mars Jubileum 125 tahun Sending HKBP dihamu amana minanami ring mahita jongjong.
bebaskanlah mereka yang sengsara terbelenggu menderita dari dosa kekelaman dunia. Ubah seni HKBP, bersinarlah jadi terang dunia bagi seluruh ciptaan Allah, hidup beriman adil damai sejahtera. HKBP, bersinarlah, nyatakan kebaikan Allah Bapa kita bagi seluruh ciptaan Allah, hidup beriman adil damai sejahtera. Mari demahita sin buku deta nomor 510 lalu ayat sada doh ulutna uhuk mata papungu pilih sada A sada B doh dapat dua huruf. Marsinon ng libang Jesus, asini rohanai, jalahi
Tantihun ayat sada. Marsinon dari Bang Jesus asini lohanai jalani dadori suruh asa kapamu wali Damini debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Imana mangramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhod na. Damang dainang haanggi ng pinaribot na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hata ni dibata nagabe jamita di parminggota sa darion las di parminggot taon tapatupado jubileum 125 tahun sending hakabipe ima na siyan 2 Korin bitutulu mamuka sen ayat 2 tolhas tu ayat ono asa tajama marsika sorik siya kami ma ayat 2 hamudo surat nami naong sinuraton tubaga sa roha nami na dinada jala jinaha ni saluhut jolma Posdo roh nami taringot tu si tu debata marhiti-hiti Kristus. Ibanado patao kami gabe parhalado di padan nai baru na marhiti sian todii dada marhiti sian surat ay namamuno do surat tot di ido panguluhon ido yanggo sahatna horas madihita huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus maragam do na ikon taadopi di bagasan nguluta jala jodoh dihatao kami maragam do na ikon taadopi di pardalanan ni nguluta marsika soring do na ikon taadopi di pardalanan ni nguluta sipata ikon ayota do borat ni si taonon parukilon arsak jala tongdo dilehon debata las niroha tuganuk ngoluta songon neng patuduhon tubagasan ngoluta na ditatap debata ganuk ngoluta jala marhiri tulpukon amang inang haang ginang pinaribut neng dihatahon tuhita sahala apostel
Apostel Paulus pe mangai sitaonod do, mangai parukilod do. Kita bisa bayangkan seorang rasul juga mengalami beratnya tantangan hidup, pergumulan yang sangat berat. Kalau sesuai dengan konteks khotbah pada hari ini, bagaimana jemaat yang ada di Korintus menyaksikan bahwasanya Paulus adalah seorang apostel, seorang rasul. Ada pemahaman pemikiran mengatakan dia melayani hanya untuk dirinya, dia melayani hanya untuk mengambil keuntungan. Kenapa? Acuannya apa? Kalau yang lain memakai lisensi, ada menunjukkan aku seorang nabi, aku seorang rasul, ini surat yang diberangkatkan, yang diberikan kepadaku. Tetapi Rasul Paulus ketika sampai pertanyaan itu, mana lisensimu bahwasanya kamu seorang rasul? Maka Paulus mengatakan di ayat yang kedua ini, hamudo surat nami. Ketika engkau mempertanyakan mana bukti bahwa seorang rasul dirimu, maka Paulus mengatakan hamudo surat. Surat yang dituliskan bukan hanya sebuah kertas, bukan hanya dengan tinta, bukan hanya di sebuah batu, tetapi yang dituliskan ke dalam buku. Nah, di surat tuade atemuna ganuk. Jala bui berengotan. Ketika roh arsaki tu apostel Paulus dada mambanggabi songonna melos ibana tabo tuh tahe melos di dadah mudo na poso bulung melos mulu na julu tikidak dana kami adong do suasuanan guarna putri malu. Ketika tidak disentuh dia akan mengembang, tetapi ketika disentuh langsung menguncup dia. Iya. Dang songoni parngoluoni na pinabangkit ni debata. Dia tidak akan menguncup, dia tidak akan menutup diri ketika datang tantangan. Tetapi dengan tantangan dia bisa mengembangkan diri, mengevaluasi perjalanan yang sudah dia lalui. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanido takasdo di suarahon apostel Paulus tuganup uria Korin. Molo na dipangido hamu hanya sebuah lisensi, hanya sebuah sertifikat, hanya sebuah surat. Bukan itu yang Tuhan kehendaki. Molo tabereng di 2 Korin 5 ayat 20 di suara unibana musia ketika sanksi jemaat itu tutudo ho apostel, benarkah engkau seorang rasul? Paulus kembali menekankan di 2 Korin 5 ayat 20, ope partonaan ni Kristus dohami. Hami matone ni Kristus dinalao mambaritahon, dinalao mangulahon parsuruhon ni Kristus. Siat dia hatai Matius 20 ayat 10 siat 1:20. Porah mahamu didio kamu mana sida. Jala dia 20 di sodo na paposo rohata sai dongano kudohamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Damang daina ngaanggi nabi naribut na hinaholongan idu na buri tabereng talumobi di topik minggu sadarion di suarahon tuhita ganup hamudo surat ni Kristus. Ada banyak contoh-contoh surat. Adong do nabar julu surat sertifikat itu tahe. Adong do surat ahamuse, surat kaleng. Adong do kan. Adong do muse surat ahamuse, surat cinta. Ai najulu dakubodo apakah naposo bulung ada sebagian yang masih mengalami najulu kan mulolomoro hatta tusada nak buru dang tolap taman jupangi alai dibayam surat nope angur jala dipilih tuh surat non sengaja bermotif-motif bunga molo songonalomoro hani
boruai tu boneka dipilih sengaja surati yang ada latarnya boneka. Dibayar disi untuk yang terkasih. Jala somalna saya dibayar di amplop di surat to disi 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tak sempat harus dibalas. Itu kan? Jala dititip tudungan nai sampaikan ya sama dia ya. Itu di pasak pagi siang nggak disukun nggak di pasato dang dope. Iya sampaikanlah. Iya ulu si patah uliope songon napar si goreng. Iya ketika sudah dapat besok dia tanya lagi, sudah kau sampaikan kah? Sudah. Kayak mana lah responnya? Iya senangnya dia. Iya jala somalna ditiki didok dongan nei dibalas langsung taruh todo jala olo si patah tajaha surati seolah-olah songon nadi jolot tama namandokon namambain surati untuk abangku tersayang akan odo si patah itu dari adik oma. Iya maaf abang, adik bukan cuek, tetapi memang begitu cara adik menunjukkan kasih sayang adik kepada abang. Jala ulu di suraton sampai dibuan, dibain diturun di bantal, dibuan mudung. Ulu si patah di haul, ulu si patah nggak sampai mago, tinta naik holan alane di rumah, mago sampai mariba karotasi, holan alane di rumah. Itu jala di kisah surati. Nah pasti di bagasan sadari holan na senyum ibana di sukuno makna be ana masa Tommy daw ngomak sampai dokon nariti do rahasia teh hutul senyum itu. Naneng dohonon nami amang inang itulah bentuk sebuah surat alai naneng dohonon mari turbukon dang surat nasongoni dang hola sebuah kertas hitaon. Kita bisa bayangkan diri kita ini adalah yang ditulis Tuhan. Mulo bahat tabegi jamita namandokon sorminan dohamu diganu perjalanan ni ngolumuna ikon dohonot tado tutudo sormina kita. Benarlah kita sebuah cermin, tetapi siapa di dalam cermin itu? Kalau hanya sebuah cermin, tetapi cermin itu menunjukkan karakter orang lain, itu bukan cermin Kristus. Dang parhitian ni debatai, dang sorminan ni Kristus. Alai ikon boido di patuduhon, sormini di bagasan sormini Kristus na mamaso-maso. Songonido ganup ngoluta. Jala mace argado amang inang surat. Kita bisa bayangkan bagaimana kesalnya kita ketika seperti yang tadi lagi, kembali lagi kita sampaikan surat, datang anak buru nasongona lumorohata dibereng holana dibereng songonon langsung diribagi itu uludu sipata bereng mulai sadarion ikun gabe musuku mahong itu jala ulu sipata gabe tubuh jukat miroha itu jala songoni do tongoluta amang ina. Kita bisa bayangkan bagaimana Kristus yang menulis di dalam hidupmu. Alani somaldo didiki seorang dak danak sejot-jot do tabiki didokon yang lahir itu seperti kertas putih. Iya. Yang ditentukan apa tintanya. Apa tulisan pertama kali kita tulis? Bagaimana model tulisannya? Itu. Ale ingot ma. Dada hita nama nurat di bagasan ngulut tahun. Kristus dona punasa ngolum. Kristus dona manurat di bagasan ngolum. Jala ido na ikon tapatuduhon. Diganup ngoluta. Molo parjahat dohita. Molo najukat dohita
Mulu na jut-jut do hita mangarasaya kadongata. Ingok ma dang surat ni Kristusi. Dakia surat ni Kristus di suraton disi di bagasa roham ikon mangarasay do ngamu do. Alay di suraton do di bagasan ngulum ikon parholong do songon amam na parholong. Songon debata na parholong. Idu na boy berengota amang inang alani kembali diingatkan tuhita ganup surat ni Kristus dohamu. Jalan apa duahon na boy berengota marhiti turbukon di ayat na paupaton posto rohanami taringot tusi tu debata marhiti-hiti Kristus. Ketika kita sudah memahami bahwa saya adalah gambaran Kristus, bahwa saya adalah surat Kristus, bahwa saya adalah sikat ni Kristus doau. Dan adong ganggu ni roha. Molorope mangarasahi ngoluku, posto rohaku, dan mungkin diribakon debata surat na disuraton debata. Dan mungkin dibolokon debata surat na disurat debata. Adong do pemahaman di ganup ngoluta. Ikon posto rohata debata na manurat surati di bagasan ati-ati taganup debatado na manjagahon debatado na manyimpan debatado na pabadiahon ikon idu parjulu mologanggu dohita surat ni Kristus doa manong daw molosongoni do pesukun-sukun amanginang boy maon diibaratkan seperti seorang yang mabuk berjalan 1 kali ke depan 3 kali ke belakang, ujungnya tidak sampai. Itu alai mulu halak na memang memahami surat ni Kristus tu ibana posto rohana madalaton ngoluna tujulu tanpa ada kebimbangan, tanpa ada keraguan. Molo pero galubangi neng patorason haporsionna do ibana disi ido na dipahami ibana. Ingot tamu amang ina apostel saja mengalami pergumulan do. Apostel saja mengalami tantangan hidup do. Borhatita tupu diotik. Tuhata Yesus Kristus tong do mengalami pergumulan nama ceberat. Tarlumo bimahitaon. Ale ganggu do hita alani sitaononi. Ganggu do hita holan alani arsaki dohonoku ma pos maroham debata naga bedongata dangadong beganggu ni roha molorope halak mangarsai ngoluku dohonoku ma Tuhan papos rohaku. Amin amin. Jala idu na boy berengota amang inang dada di ayat onom om mana parpudi di sorahon museh ibanado na patahuk kami gabe parhalado di padan ne baru namarhiti siantot dii dangadong halak na boy mandokon au parbarita nauli miando Kristus di ngoluku molo dang tutu tot dii na patauhon ngoluna dalam mulut abereng di zaman sonarion. Ini tantangan yang harus kita lihat, tantangan perkembangan era digital, maka tantangan juga semakin berat. Banyak saat ini yang sudah melupakan Tuhan, tetapi mendewakan yang namanya internet. Saya bukan katakan saya anti dengan internet, tetapi bagaimana kita bisa membuat pagar yang penting di dalam kehidupan kita. Dangbui tapasiding, kita tidak bisa menggantikan posisi Tuhan di tengah-tengah iman kita hanya karena perkembangan digital. Kita bisa lihat pada saat ini banyak yang dinina bobokkan dengan perkembangan zaman. Dang nahudokon gabe mago tot di idao. Aleneng dohonoku gabe bahat do amang inang halak nasalah menafsirkan tentang kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lasongonima di ulota sadarion. Hola na jongjok kamu nakaning mangendehon Mars sending HKBP mungkin molo hutogyo kami satokin taingok maju songon dia na jolo
Munson Liman, Samuel Munson, Dohot Henry Liman, Nadi Paborhat Lomar Barita, Tutano Batak, alay ikomatema di Lubu Pining, alay sodo sahat di si Parbarita nauli daong. Apakah berhenti sampai titik di situ tentang pemberitaan firman Tuhan, penginjilan? Tidak. Dang tolak ni portibion mangabati sakap ni debata, ditongos debatado, didiki, dipamati halak Batak, Samuel Munson Henry Liman, 3 tahun kemudian tongdo di pasahat muse Parbarita nauli, natape dang pola begitu terkenal. Hans Klemer, Bets Van Hassel, itu adong masa tu si pirok, adong matu si dipuan, adong masa di si alai dang fokus begitu fokus taringot tu Paku Basion. Ale dang sahat di si, dang so sahat di si, tongdo ditongos di Bata, tutano Batak khusus tu halak Batak khusus tu bangso Batak. Ima opui IL Nomensen jala didiki saat ibana tutano Batak marpada di ibana di gunung Syadas Barita tu de Bata ale Tuhan paluas maau rap dohot bang somon marbarita nauli luar biasa do mulut aingot amang inang bagaimana ketika sampai penginjilan di tanah Batak. Jongjong huria somalna jongjong dotong sekolah, somalna jongjong dotong rumah sakit sadalat deh ditada bangsoi Tuhan de batana manopang nguluna alai uhub madi bohali marhiti habisuhon marhiti sekolah jala tongdo diajari mancamoton hai pason nasian de bata luar biasa. Boita bayakon bagaimana kalau seandainya sampai titik saat ini tidak sampai kepada kita penginjilan. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi ketika kehidupan kita tidak ada berdasarkan tentang yang namanya firman Tuhan, kebenarannya di dalam kehidupanmu? Kita bisa bayangkan kehidupan ini pasti akan sia-sia, seperti sebuah masakan tanpa bumbu yang semuanya hambar. Kalau tidak sampai Parbarita nauli siat dia boto ota amang inang nadia nadinggan nadia naroa molodang sahat Parbarita nauli amang inang siat dia tada ota taringot tu persahiton alani luar biasa do ali salut nei holan asi dot holong ni rohani di batado na di pasat tu halak Batak alani do honok kuma las marohamuna mangina terlumobi remaja na poso bulung dipaingot mamuse parngulut tahun marhi turpuk sadarion didok matuhita surat ni Kristus dohamu surat na mangulu dohamu surat na disuraton ni Kristus dohamu na ikon tapatuduhon amang inang marhiti ngoluta dang pola ikun tabain di son au surat Kristus alai tapatuduhon mamarhiti parsarota si ganup ari na diajari jalan namian do Kristus di ganup moluta itu na paling utama dang ngadong be taringot tu satabi manginang dah molo pesong na sogoro hata mambegi hataon dang ngadong be hotel di tonga-tonga ngulu ni halak na diguari surat di Kristus tabo tu tahe hotel hosom tel late atau SMS susah melihat senang melihat susah dang adong bi itu alaina adong di bagasan rohata buhado au Tuhan songono ma kondisiku Tuhan neng pakiomu mau Tuhan alani patau mangoluku marhiti haurangaku pakai mangolukon Tuhan itu yang ada dang adong be rasa cemburu buasa ibana buasa dang au alaina adong mulai tema adong nasida gawe rap dot au itu na paling utama
alanilas marohata terlumobi di ulota sadarion anong mula kita sian parmingguanon tengok mamanginang songon dia Kristus nama nyuraton pardalanan ningulung dada hamuna punasa ngulumuna dah kamu nama nyuraton pardalanan ningulumuna ale Kristus do nama nyuratoni molope sipata salah surat-surat nei di dogma di ayat dulu ayat dado hamu surat ni Kristus nahu pature hami dak kita na paturehon ngoluta Kristus do na paturehon ngoluta dang tolap ni manang isi amanginang tidak ada orang yang mampu yang memperbaiki kehidupannya kalau bukan Kristus yang memperbaiki kehidupannya. Tidak ada yang mampu menguatkan kehidupannya, mengarahkan perjalanan kehidupannya kalau bukan Kristus yang menjadi petunjuk, yang menjadi kompas di dalam perjalanan kehidupannya. Alanilas marohata. Ahape kondisi mamangina. Songo dia pe didikion ingok ma. Jami tahun hatai. Didikinahune manang didikinah soune. La songo dia pe kondisi di bagasan arsa si taonon pardongolon hatahom masaluhut nih marhiti pambehenamu na Tuhan debatado maniroyau na Tuhan debatado mamake ngoluku dang au na pasahaton ngoluku ale debatado na mangido ngoluku asa gabe pelian na mangulu di hadapan ni Tuhan debata alani las maroha ingok ma nunga di pai baru Kristus be ngulung songon Kristus songon surat na baru songon surat na bagak songon surat na uli dang surat na rarabe alai surat na uli dang holan sormin be alai boy gabi sorminan di bahat ni pardalanan ni nguluta las marohata di pasu-pasu Tuhan di batama ganum nguluta amin anong si puluh parmingguan songon suara ni titing jong dono iya nakon ni huriata habal gaon ni rohana sida manginang dinalau mambohaling nguluna asalam takas manada debata manada parsuruon ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan nguluna di patupa huriata di tanggal 10 bulan pitu anong sekolah Injil liburan ale terbatas di dalam keuangan alani ikon jong donasida anong dinalau mangidu dinalau maka tindakon patuduhon habal gaon ni rohana neng marsaor na sida dohot debata marhiti sekolah Injil liburan alani pos maroham amanginam tatupahima oti sadia natabahin ingok ma dang tuawi alai tutuhan debata marhiti huriana do di pasatamu alani pahpos maroham ale Tuhan ikon pelehono kudo ngoluku ale Tuhan ikon gabe pilihan nama ngulu nabadia do ngolukon alani asi maroham paingot maau surat ni Kristus doau amin martangia kita mau lihat ale Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami tutudo ali Tuhan di bata di paingoto ganup ngulu nami le Tuhan na ikon maragam na diadupi kami sipata ikon taonon nami do ali Tuhan acit ni parnguluon pait ni pardalanan ni ngulu borat ni si taonon jalatong dole honom mutu hamil le Tuhan di bata dinalao papo sorohanami bahat niaka las niroha saluhutnya le Tuhan debata di hati ndako kami dalam muda le Tuhan debata mama kulingi kami papo sorohanami patauhon talumobi pato rason haporson nami alani male Tuhan debata totong dongani kami ajari kami talumobi marhiti hatam ditikyon oleh Tuhan debata di paingoto kami le Tuhan
ai surat ni Kristus surat na mangulu do hami ganup jala ikon di patuduho kami ma Kristus nami yang di roha nami marhiti parngulun nami alani mali Tuhan di bata ajari hami dongani hami papos roha nami ganup ali Tuhan di bata ditikio pele Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam hakabi peta marunang narap marminggu do kami di bagas corom di tikion manang na ikun mandoho di parminggun marhiti live streaming asi maroha mali Tuhan topot ma roha do pikiran nami ganup dongani hami Tuhan papos hami ali Tuhan di bata sodangi roha do pikiran nami molope ditikion di bagasan kondisi borat ni sitauno kami ali Tuhan di bata paingot kami hodo nagabe dongan nami ali Tuhan di bata ali Tuhan ditikiope dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut naka program-program ni huriam ajari kami saluhut naka parhalado ni huriam pakulingi saluhut na ruas ni huriam asa marhiti programi ali Tuhan di bata lam sada rohanami jala marhiti uloni ali Tuhan di bata gabi pelian na mangulu dia dopamu na badia marsangap guarmu marhiti pakubasyo ni ali Tuhan di bata songoni peli Tuhan di bata disakap ni ianakon ni huriam sekolah minggu naneng patupahon sekolah Injil liburan ali Tuhan di bata pasu-pasu saluhut na programi terlalu mau bisa luhut na aka sekolah minggu ni huriam pasu-pasu nasida songoni dihami akan atoras saluhut na ruas ni huriam pasu-pasu hami asoboi terbaik kami naulina denggan dinalau patuduhon nahodo napaposon rohanami songoni pele Tuhan ibata dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami di saluhut na aka program-program ni huriam tarumo bimali Tuhan ibata marhiti titing na di sorahon di tonga-tonga parminggon nami asa ingot mahami di saluhut na nanung nga di padakun hami marhiti administrasi taringot tu pilihat tahun ale Tuhan di bata pakulingi hami ajari hami asa boy hami mangalehon akan hobar sipa saton nami tuho marhiti hudi huriamon jala papos rohanami ale Tuhan di bata ai hodo na paradehoni di tonga-tonga ngulu nami ditikio pele Tuhan di bata dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan parsaiton ima ali Tuhan di bata Agusta Kristin Borussia Nipar naposom amanami amang situa adi sirigar ali Tuhan topot ma nguluna homa Tuhan na mga pehon tangamu nago habadioni tu pamatang na lehonommu hamalumon di nguluna molopia dong Tuhan ruas ni huriam naso tarjo hami na di bagasan parasahiton talumo binarap marminggu do tami di tikion ali Tuhan di bata asiroham pasu-pasu nguluna Tuhan lehonommu hamalumon tunguluna le Tuhan di bata ditikio pele Tuhan dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las ni roha ima le Tuhan di bata na dileko tabah bilangan di umur ima le Tuhan di bata a putar-putar inang idi burus nambila amanami amang sihite Otnil Rey Anugrah Utagalung Hani Adedia Simanjuntak Enrico Paul Anggiat Panjaitan inanami ST Boru Sipayung amanami amang EJ Sianipar ale Tuhan di bata pos dorohanami songon dalammu nama nabay bilangan ni umur di tonga-tonga nguluna songon ido di leoko tabani pasu-pasu di tonga-tonga nguluna songon ipili Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan sa minggon makalason pasu-pasu na siya kole Tuhan di bata ima di ulang tahun parto nga saribiyon amanami amang V Panjitan inang S Boru na 70 amanami amang PR Silaban inanami inang DR J Boru si Manungkalit asi maruha mali Tuhan di bata pasu-pasu mu ngulu na sida pasu-pasu mu pardo nga saribiyon na sida asa totong mana sida
marulup-ulup uhut maka tindakon denggan ni basam na pinaradim di tunga-tunga ngulu nasida. Muliate mahu pasatami tuho mangasahon gua anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari di meditation bukti nomor 666 uhukma tapasahat peliata.
At yun na isa dalas jongjong mahita sa luhod na. Ikondobuanot na balita, tuwing alam na ulami, inuulong na asidungan, dami na manotongi, dami na manotongi, ang nabisa rohati Huria hinahulongan ni Kristus. Jakom masodang siyan Tuhani na manodangi sandok dalammu. Mardalam maorapon Tuhan Yesus. Asa unang liduho aletiur maaka dalammu. Jalo ommu ma nang hatuaon dohod dame marhiti toddi parbadia. Amen. Saya pargogoi mahami ale Tuhan. Luas ma digohi holong ni Tuhan tayroham. Asala manada ho diaka pambayanan ni debata patupahon halaon tunasa natinopa. Say di pargugoy maho marsitutu para raton barita haluoni. Amen. Amen. Saya pargogoi mahami ale Tuhan. Patinggil ma si pareommo. Roha nang pikirammo manangihon. Parsuron na di tonga-tonga ni ulongmu na maragami. Say tot dinaima mangalehon hiras ni roha diho gabe parbarita na uli. Su
tatanya koma piliata. Ale dia bata amanami na di bono gijang. Hodo haroron isaluhut sile hon leo nading gandok na sulibasa na meliutus. Hu pasata mima sian na nilemi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo megabi uap nocus di julum. Pasu meja ramoti asa hu parasia kami pilihanon. Pati bulu narajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam kira-kira memandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami jala di bata nami. Hamuliaon dohon puji-pujian maho di horo di saliling ililingna. Nunga di tauko na porsuk. Use mudarmu umokop hami pardosa. Asa Tuhan ngoluok kami. Disuruh hodo sisiamu mamaritaon barita nauli tu portibion. Alani ido ubahen las rohanami nuaing. Ay nunga sahat tu hami baritai gabi jumolo hami jupangan martimbakon akabangso na asing selehom ma tot di parbadia tu hami asa mangoloy hami diajar dohon boda nasian hatami saya tabai haporsyon nami jala lokangi rohan nami sian portibion asa jolman abadia jalan ay baru hami di parbagahodo oloammu pangiduan nami asi maroham dohot dia kanaso tumadaho dohot halak parugamona asing akan nahudul di haholomoni sedas-das nasida roh asa dohot nasida marpungu di huriami sungguli marohani ala Kristen suruh manasida mamaritahon barita naulii asa tau sira dohot palito nasida di portibion seramoti mahuriam jala parasahalai yaka parhaladom laho mamaritahon hatami dohot patuluson sakapmu sesuru maaka pangula na burju tu sigotilon na labbasi asa di papungu nasida na tau tu harajommu seramoti jala pasu-pasu maaka na poso na pararaton harajomu di tonga-tonga ni naso tumadaho dohot di parugamo na asing lehon tu nasida gugu benget ni roha hapor syaon dohot pamopomon ni roha asapir to dina manaon-naon paimahon akan na ulo panguluon selehon apul-apul tuaka pangula naong luja apu sima ilu-ilu sian matana say marparbuy bahen ulon nasida asa marulup-ulup nasida mamuji-muji ho seramoti makahuria naong pinapungum idu naro di ruasna padau sian nasida pangaleleon manang pangarupaon ni parjahat seunang luas tarabat hararat ni barita naulii sepadema maaka musuna saya arao mahala na di sadok tanoon asaria na sida ro turiam sian utara ro di dangsina sian nabicaran ro di hasudutan asa domu hami sada huria na badia na marhatopoton Tuhan Yesus Kristus ido raja dohot Tuhan bahen hasangapon ni debata ama saliling ni lelengna amin alea manami na di bono gijang say pinurbadia maguarmu seroma harajamu
se saut molomon ni roham di banu tongon songon na di banu gijang lehom matu hami sadari onongoluan siabari se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni donga mardosa tuhami unak kami togi untuk pangujunan palu amahami sian pangago Ai ho dona punya haraja dohor tagu rudi asa lapon saliling ilelengna amin mula mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hommadamina tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jala dipanggil hami amanginang unang mapitur mulak kita ala langsung rodo iana koni huriata iana kota sikola minggu dinalau patu pegehon ede puji-pujian jala mangido nasida di pangrupan asa bui di patupan nasida sekolah Injil liburan tatu pahima amang inang di bagasan ias niroha dohot las niroha.
Ya, muliate Mariamu ama namin na posopulong na mangalian partisipasi Tuhan akot ta sekolah minggu. Tuhan mana mabalasi itu kita sa luhut na. Amin.